Tuma nota dia di entrega di Copa Gobernador Felipe B. Tromp, dat un team Rough Riders, di cu ta bay riba carera di bikes. Nan a papia discurso tambe di MC momento ta menciona cu no ta ningun sosten, ningun subsidio. Por scucha tambe Little League, cu tambe tin cu bay exterior y mayor tin cu bende buki di rifa y cu ta bay no ta un sosten of un subsidio cu ta suficiente pa cubri muchanan pa bay representa Aruba den exterior. Minister ta mirando desaroyo den locual ta bay ta pa aki sostene muchanan aki, pa aki evita di mira nan hasta cu tin biaha riba L.J. Smith Boulevard ta bende buki of ta pidi colecta. Si, laga nos cuminsa splica esaki un tiki. Normalmente tin un formula con ta yega na fondo. Anto, ta bon pa nos splica. Lotto ta trece placa, Lotto ta duna SSA atraves di un contrato cu ta Stichting Subsidie Aruba e fondo pa reparti esaki pa tur federacion cu tambe na remarke, serca SSA pa fondo. Tin como 60 y pico regla di handleiding cu bo tin cu cumpli cu ne, bo tin cu cumpli cu jaarrekening, bo tin cu demostra cu bo ta activo, bo tin cu demostra cu bo tin un bestuur cu ta maneha e federacion corectamente y atraves di esey bo ta yega na fondo nan. Mi ta contesta un pa un rato. BMX, por ehempel, ta cay di Wielerbond y e muchanan cu ta destacando, ta net muchanan di 10 aña. Y pa hopi aña, mas di 5 aña caba, si no ta mas, e regla di subsidio ta 11 aña bay ariba. Anto, tin un gap y nos, como minister responsabel, a yega di yuda cierto mayor individual cu cierto fondo nan, pero nan ta scoge hopi biaha, hopi carera y nos ta comprende nan kier desaroya e yiu, pero ora nos tin cu busca otro forma of manera splica nan atraves di Wielerbond, haci bo peticion anualmente cuanto carera bo kier participa na dje y Wielerbond unda BMX ta cay bou di dje tin cu trata esaki 31 di october. Mi ta bolbe ripiti esaki, di tur aña y no ta djawe, ta hopi aña caba, tur federacion tin cu entrega un plan pa e siguiente aña. Dus no laga aña bolter anto bin bisa mi un carera otro luna. Dus esey concretamente ta e caminda cu tin cu cana. No obstante esey, net BMX, por ehempel, pa stimula e deporte na Aruba, nos tambe ta invirtiendo basta placa, mas caba un rato pasa den seis poste di concreto pa ilumina full e parke aki nan, nos tambe ta inverti suma grandi pa trece un carera internacional, bou nan peticion Aruba, dus en bes cu nos muchanan cada bes un 7, 8 tesnan cu ta sali bay. E otro muchanan cu nunca ta make e seleccion of cu na mayor no tin fondo pa nan tambe bay, e ora nan por core na Aruba, nan por mira carera nan internacional na Aruba. Anto, cuestion di structuramento, no tin cuestion cu no duna nan e placa, Wielerbond ta un placa, pero e canal nos ta guiando nan ariba parti aki. Locual ta trata Little League, y por tanto no menciona taekwondo, so taekwondo anto nos mira hopi biaha riba brug, mas expect e pregunta ta bin, mi tin cu bay wak di Little League ainda rato, pero no ta cuestion cu no ta haya placa. Taekwondo tin 10 club, no ta tur ta activo. E federacion ta asina regla ta, dus bo ta bay via subsidio commissie, bo ta submit 31 di october di aña aki, tur aña ta asina, pa otro aña, bo tin 10 proyecto, por ehempel, bo tin tanto mucha ta biaha, bo ta haya fondo. Y mas skirbi esaki heel toevallig, anticipando cu e pregunta aki lo bin, aña pasa taekwondo como federacion y cu e ta reparti, ami no tin poder pa esey, e federacion ta reparti placa, a ricibi di subsidio 83 mil florin pa un campeonato, nan, whatever, y algun lo, disculpa, lo por a biaha di nan. E aña aki, door cu nos a yega na un deal nobo cu Lotto, pero esey ta keda algo interno, como ta kere e federacion tin cu atende nan mes cu ne, cu nan miembro nan, e berdad, facil pa tira riba minister, facil pa tira riba gobierno, pero trabou duro cu ta wordo haci, ta atraves di regla nan existente.